Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli ولوالدي وللمؤمنين آمين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول إني أبغض فلانا. وإذا أبغض lan bendu sapa Allah, benci sapa Allah. Wa idza abghadha lan ing dalem nalikane bendu sapa Allah utawa benci sapa Allah abdan ing kawula, da'a mongko memanggil sapa Allah, da'a mongko ngundang sapa Allah, memanggil ngundang Jibrila ing malaikat Jibril, Jibrila ing malaikat Jibril. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah, fayaqulu mongko dawuh sapa Allah, inni ubghidhu. Ini teman setune ingsun iku ubghidhu, benci sapa ingsun. Ini teman setune ingsun iku ubghidhu, benci sapa ingsun, benci fulanan ing fulan. Fa abghid mongko benci sapa sira Jibril hu ing fulan. Fa abghid mongko benci sapa sira Jibril hu ing fulan. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayubghidhuhu Jibrilu, fayubghidhu mongko nuli membenci hu ing fulanan sapa Jibrilu, malaikat Jibril. Summa yunadi nuli ngundang-undang utawa ngumumake sapa malaikat Jibril. Summa yunadi nuli ngundang-undang utawa mengumumkan sapa malaikat Jibril. Kalau Allah itu benci kepada fulan, diumumkan oleh malaikat ing dalam penduduk langit. Piye Jibril oleh mengumumkan, innallaha yubghidhu fulanan fa'abghidhuhu. Innallaha temen setuhune Allah subhanahu wa ta'ala iku yubghidhu, benci sapa Allah fulanan ing fulan. Fa'abghidhu mongko padha benci sapa sira kabeh. Fa abghidhu mongko padha benci sapa sira kabeh hu ing fulan. Qala andika sapa Kanjeng Nabi, fayubghiduna ing dawuh fayubghiduna, fayubghiduna mongko padha benci sapa kabeh penduduk langit. Fayubghiduna mongko padha benci sapa ahlus sama hu ing fulan. Summa tudha'u lahul baghdha'u fil ardi, summa tudha'u mongko nuliten selehake lahu kanggone fulan, summa tudha'u nuliten selehake lahu kanggone fulan apa al baghdha'u kebencian atau dibenci fil ardi ing dalam bumi, fil ardi ing dalam bumi. Sahih Muslim hadis nomor 6000, hadis nomor 2637. Ya, jadi Allah kalau sudah mencintai seseorang, tidak ada orang yang akan bisa menghalanginya. Demikian ketika Allah sudah benci kepada seseorang, tidak mungkin yang akan bisa menghalanginya. Jadi kita tidak usah takut. Kalau memang dicintai oleh Allah,
seperti yang kemarin itu, kita tidak usah takut. Tidak usah takut umpamane media-media kan oleh menjadikan nama seseorang itu baik, punya media berupa televisi, punya media berupa radio, punya media berupa apa jenenge, banyak sekali media. Jadi menurut hitungan itu sudah maksimal, media semua sudah dikuasai. Tapi kalau Allah tidak menghendaki ia untuk terpilih, tidak mungkin akan bisa terpilih apapun, mulai jadi kepala desa sampai presiden dan sebaliknya, tidak menguasai media, tidak ada apa-apa. Tapi kalau Allah sudah mencintai, mau seperti apapun orang itu akan dijelek-jelekkan namanya, itu tidak terlepas. Kalau Allah mencintai, yang kemarin summa yudha'u lahul alqabulu fil ardi, makanya harus diingat-ingat. Lailun wa naharun, alam dan alim. Yang nomor 7 adalah lailun wa naharun. Lailun waktu dalu, wa naharun lan waktu rino atau siang hari. An Abdurrahman bin Abi Laila qala, an Abdurrahman saking Abdurrahman ibni Abi Laila kang dadi putrane Syekh Abi Laila. Qala ngendika sapa Abdurrahman, kana syaitonun ya'tin nabiyya. Kana iki, kana wis ana sapa syaitonun setan, kana wis ana sapa syaitonun setan, iku yakti ana iku yakti mendatangi sapa syaiton, nekani sapa syaiton. Kana syaitonun yakti nekani sapa setan, mendatangi sapa setan an-nabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyadihi syu'latun min narin. Biyadi iku ana tangane setan, biyadihi iku tetep kelawan ana tangane setan syu'latun utawi, syu'latun utawi menyala, lilin, minarin saking geni, minarin saking geni. Jadi ada setan mendatangi Rasulullah sambil membawa cara saiki lilin. Setan itu nggawa lilin mendatangi Kanjeng Nabi. Jangan takut kita dengan setan. Setan itu tidak punya kekuatan apa-apa, cuma memang menggoda, ngeridu, ben supayanya kita apa, takut. Itu malam-malam mau mengambil air wudhu, mau sholat tahajud, takut, khawatir, wah ada setan. Lah itu bahaya kalau seperti itu. Jangan takut, temannya itu banyak sekali kamu. Fayakumu baina yadayhi wa huwa yusolli. Fayakumu mongko ngadeg sapa setan. Fayakumu mongko ngadeg sapa setan oleh ngadeg baina yadayhi ing dalem ngarepane Kanjeng Nabi. Baina yadaihi ing dalem ngarepane Kanjeng Nabi. Wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi, wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi, wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku yusolli, iku yusolli lagi salat sapa Kanjeng Nabi. Ya, Kanjeng Nabi lagi sholat ditekoni setan ning ngarepane. Setane nggawa lilin. Fayaqra'u mongko maca-maca sapa Kanjeng Nabi. Fayaqra'u mongko maca-maca sapa Kanjeng Nabi
wa yata'awwadzulan nyuwun perlindungan sapa Kanjeng Nabi, wa yata'awwadzulan ta'awudz sapa Kanjeng Nabi, fala yadhhabu mongko ora lunga sapa setan, fala yadhhabu mongko ora lunga sapa setan. Itu setan ning ngarepan sudah dibacakan sama Rasulullah, bacakan ini, bacakan ini. Rasulullah juga sudah ta'awud, tapi fala yadhhabu, durung lunga, setane isih ning ngarepane Rasulullah. Fa'atahu Jibril alaihi salam. Fa'ata mongko nekani hu ing Kanjeng Nabi. Fa'ata mongko nekani hu ing Kanjeng Nabi sapa Jibrilu, malaikat Jibril alaihi iku muga tetep ing atase Jibril assalamu utawi keselamatan. Faqala mongko ngendika sapa Jibril, faqala mongko ngendika sapa Jibril lahu marang Kanjeng Nabi sakwise Kanjeng Nabi dhewe maca ta'awud, setan tidak pergi di hadapan Rasulullah. Malaikat Jibril datang kepada Rasulullah dan berkata, malaikat Jibril, qul a'udzu bikalimatillahi tammah allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min syarri ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Qul ngendika sapa sliramu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, donga a'udzu bikalimatillah, a'udzu bikalimatillah ing donga iki, a'udzu nyuwun perlindungan sapa ingsun, a'udzu nyuwun pangreksa sapa ingsun, nyuwun perlindungan pangreksa bikalimatillahi kelawan pira-pira kalimai Allah, bikalimatillahi kelawan pira-pira kalimai Allah. Sifate kalimah at-tammati kang sampurna, at-tammati kang sampurna. Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna. Allati al-kalimat at-tammat lailati la yujawizu kang ora bisa nglewati, la yujawizu kang ora bisa nglewati hunna ing kalimatit tammah sapa barrun makhluk kang bagus, sapa barrun makhluk kang bagus, wala fajirun lan ora makhluk kang ala kang durhaka, wala fajirun lan ora makhluk kang durhaka. Min syarri ma saking alane perkara, sifate ma yaliju kang melbu apa ma fil ardi ing dalem bumi. Min syarri ma saking alane perkara, sifate ma yaliju kang melbu apa ma fil ardi, melbu fil ardi ing dalem bumi. Wa malan perkara, sifate ma yakhruju kang metu apa ma, yakhruju kang metu apa ma metu minha saking bumi. Wa malan perkara, sifate ma yanzilu kang medun apa ma, medun minas samai, turun minas samai saking langit. Wa malan perkara, sifate ma yakhruju kang munggah apa ma, ya rujuk kang munggah apa ma munggah fiha ing dalam langit. Jadi donga iki, ya donga iki nanti dibaca sampai selesai. Iku doa jika kamu bertemu dengan jin setan yang jahat dengan apapun, langsung baca ini. Atau kamu takut akan lewat daerah yang sekiranya jari ini daerahnya ora aman, ini dibaca a'udzu bikalimatillahi tammah sampai selesai. Sebab itu ijazah atau Rasulullah menerima langsung dari malaikat Jibril alaihi salam ketika Rasulullah sendiri digoda oleh
setan, oleh jin yang jahat. Bayangkan sedang sholat kok tiba-tiba ning ngarepane Kanjeng Nabi ana setan wis diwacoke ndak hilang-hilang. Akhirnya malaikat Jibril datang seperti itulah. Kalau kamu ndak mungkin malaikat Jibril mendatangi kamu, sudah mungkin mah. Cuma malaikat Jibril kemarin itu mengumumkan kepada penduduk langit kalau Allah itu cinta kepada muhsin, tapi tidak mungkin mendatangi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min fitanil laili, dan seperti sekarang ini kita memperbanyak doa ini. Diapalke, tulis ning lemari, ditulis ning kamar, ditulis di pintu. Ini tadi supaya kamu mudah hafal. Kamu hafal bel ngumah, ditulis ke Pak, Bu, Mas, Pak D, jenengan maca donga niki. A'udzu bikalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Diperbanyak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min fitanil lailan, saking fitnah ing dalem wektu dalu. Wa min fitanil lailan, saking fitnah ing dalam waktu dalu. Wan nahari, lan ing dalam waktu siang. Wan nahari, lan ing dalam waktu siang. Wa min tawarikil laili wan nahari. Wa min tawarikil lailan, saking pira-pira barang kang anyar ing dalam waktu dalu. Wa min tawarikil laili, lan saking pira-pira barang kang anyar ing dalam waktu dalu. Wan nahari, lan ing dalam waktu rino. Illa tariqan, kejaba barang kang anyar. Illa tariqan, kejaba barang kang anyar. Sifate tariq yatruku, kang anyar teka apa tariq. Oleh teka bi khairin, kelawan gawa kebagusan. Bi khairin, kelawan gawa keapian. Ya Rahman, ya Rahman, duh Allah zat ingkang kagungan sifat welas asih. Setelah malaikat Jibril membacaan doa ini kepada Rasulullah dan kemudian Rasulullah membacanya, iki faqala mongko nuli donga sapa Kanjeng Nabi dalika ing mengkono-mengkono donga. Fatafiat mongko nuli padam. Fatafiat mongko nuli padam utawa mati. Fatafiat mongko nuli padam utawa mati. Apa syu'latuhu genine setan. Apa syu'latuhu liline setan. Wa kharra, lan terjatuh sapa setan. Wa kharra, lan jungkung terjatuh sapa setan. Ala wajhihi, ing atase raine setan. Ala wajhihi, ing atase raine setan. Setelah dibaca, langsung api yang dibawa oleh setan itu padam. Setan itu langsung juga terjatuh. Nah, ini penting. Ihya'u Ulumiddin. Hadis ini diambilkan dari kitab Ihya Ulumiddin. Kitab Ihya karangane Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kitab Ihya Ulumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Dari di sini disebutkan wong sing alim iku siji Kanjeng Nabi, nomor loro malaikat Jibril. Alam yang disebutkan di sini malam dan siang atau setan itu sendiri. Jadi nanti jangan sampai lupa kajian musyawarah kita kitab ini, kitab Al-Alim wal Alam, tidak lepas dari membicarakan alam sama orang alim. Bismillahirrahmanirrahim. Barrun wa bahrun. Yang nomor 8 sekarang mengenai barrun wa bahrun. Barrun maknane apa? Barrun
daratan. Wa bahrun lan bahrun maknane segara. Zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyudhiqahum alayah. Barrun wa bahrun. An Abi Hurairah, saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ingat-ingat ya, beberapa kali saya sampaikan sahabat Kanjeng Nabi yang meriwayatkan hadis terbanyak itu adalah sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Perawi hadis terbanyak. Hadis Kanjeng Nabi lak wakeh. Tapi sing paling akeh ngriwayatke hadis Kanjeng Nabi dari kalangan sahabat dari kalangan laki-laki dan perempuan, sahabat laki-laki dan sahabat perempuan adalah sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sahabat Abu Hurairah. Aning tempat yang lain ke sahabat Abu Hurairah ya riwayatkan hadis yang sampai hari ini kita menjalankan mau ngaji Quran utawa mulang Quran hatta ya'tiyakal maut. Oleh ngaji Quran utawa mulang Quran hatta ya'tiyakal maut sampai mati. Mula Imam An-Nawawi tahu didangu. Wahai Imam An-Nawawi alim. Panjenengan niku sampun alim. Derajat kedudukan panjenengan luar biasa seperti itu. Kenging napa? Seperti apa? Kepripun panjenengan kok ting pundi-pundi tasih ngasta polpen bar. Disak ning. Ora kaya dhek. Ning ndi sing disak apa? Koyok ora iki fa'i malah. Yang disak koyok. Tidak kemana-mana yang disak kuwi korek karo Imam Nawawi ndak. Seharusnya santri kaya ngono kuwi. Lambine sing ana sake, terus sake ana polpen. Polpen ning kene. Nah Imam Nawawi ditanya, "Sampai kapan kamu akan seperti itu?" Dia mengatakan sampai tekan kuburan. Pena ini akan dibawa sampai kuburan. Nah ini Abu Hurairah radhiyallahu anhu mulang ngaji Al-Qur'an atau ngaji Al-Qur'an hatta ya'tiyakal maut, sampai mati itu yang memisahkan. Lho kok wong iku mati dalam keadaan sedang belajar Al-Qur'an, dalam keadaan sedang mengajarkan Al-Qur'an. Kitab didhawuhke riwayat itu illa hajjatil malaikah. Malaikat arep nakziai. Malaikat arep ikut mengawal jenazahnya sampai kuburan. Hajjatil malaikatu ila qabrik. Malaikat terhadap jenazahnya orang yang mati dalam keadaan mengajar Al-Qur'an atau sedang belajar Al-Qur'an, wiku sing padha ngeterke, sing padha layat sampai ke kuburan malaikat seluruhnya. Seperti apa ramenya? Kama hujjun nas al-baital haram. Kama yahujjun nasul baital haram, ramenya itu seperti ketika musim haji manusia sejagat ini, orang Islam sedunia ini padha tawaf bareng-bareng mengelilingi Ka'bah. Tidak bulan haji kamu melihat di TV ramenya seperti itu. Iku gelem mulang ngaji Al-Qur'an utawa gelem ngaji Al-Qur'an padha wae loro iki mau. Sing mulang karo sing ngaji. Mati masih punya rutinitas ini, maka yang melayat adalah malaikat. Sing melayat sapa malaikat. Jumlahe pira? Jumlahe ora iso diitung. Pokoke digambarke ning hadis ramene kaya ramene nalikane musim haji wong iku padha mengelilingi Ka'bah al-Musyarrafah.
Ka'bah ning Mekah kok. Seperti itu. Kepingin seperti itu. Makanya tidak usah berhenti belajar itu seperti Imam An-Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini perawi terbanyak sahabat Abu Hurairah. Yang kedua, istri beliau sendiri siapa? Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Iku perawi hadis terbanyak, meriwayatkan hadis-hadis dari baginda Nabi. Yang terbanyak kedua adalah justru istri beliau sendiri. Makanya kok umpama Rasulullah tidak memperistri, tidak diperintah oleh Allah untuk memperistri Aisyah. Berapa hadis yang tidak diketahui oleh kita, padahal hadis-hadis itu pertama, hadis yang berkaitan dalam hubungan keluarga antara suami dan istri. Nah, orang Sayyidah Aisyah repot luar biasa, sulit sekali kita. Nah, itu seprivasi apapun tidak ada rahasia dalam Rasulullah. Karena apa? Rasulullah itu seluruh kehidupannya diakses agar kita tahu. Setelah kita tahu, kita mengikuti cara hidupnya Rasulullah. Dan tidak ada yang rahasia. Kalau yang kitab diatur ke af'alu Taha sahibis syariah jami'uha mardiyatun badi'ah. Kanjeng Nabi cara wong saiki mau dilihat dari sisi Kanjeng Nabi itu sebagai suami dari istri-istri beliau, yo mesti apik. Kanjeng Nabi dilihat sebagai kapasitasnya sebagai suami dari istri-istri ini Kanjeng Nabi. Wabeh kan Kanjeng Nabi mengatakan kalau Rasulullah adalah suami siaga. Ngerti siaga ora niki? Teguh mana Teguh? Mau dilihat Rasulullah sebagai ayah dari putri-putri beliau. Kamu cek putri ini Kanjeng Nabi ketika harus menyampaikan perilaku atau haliyah ayahnya yang berupa Rasulullah, bagaimana Sayyidah Aisyah, Sayyidah Fatimah Az-Zahra, bagaimana putri-putri yang lainnya. Lalu Kanjeng Nabi ketika harus dilihat sebagai pemimpin dari masyarakatnya, yo akan dilihat sing apik. Jadi tidak bisa lepas Kanjeng Nabi itu dari yang baik semuanya. Saiki kan kepingin dulu. Orang-orang itu kepingin melihat, kita harus melihat Rasulullah jangan sebagai Nabi dan Rasul tok, tapi Rasulullah sebagai ayah. Silahkan dilihat Rasulullah sebagai ayah. Melihat Rasulullah sebagai masyarakat pada umumnya, dilihat Rasulullah sebagai masyarakat pada umumnya. Belajar sirah an-nabawiyah, belajar sejarah Kanjeng Nabi. Makanya ketika ada yang mengatakan Kanjeng Nabi sama Umar itu masih pemberani Umar ketika akan hijrah tidak bersembunyi, orang umpet-umpetan. Umar ketika akan hijrah malah justru di tengah-tengah orang kafir Quraisy yang sedang kumpul di dekat Ka'bah, Umar mengatakan, ini Umar mau hijrah. Siapa yang ingin istrinya menjadi janda, siapa yang ingin anaknya menjadi yatim, siapa yang ingin hartanya menjadi harta warisan, silahkan Umar ini dihalang-halangi akan melaksanakan hijrah menuju ke Madinah. Iki Sayyidina Umar seperti itu. Jadi wani. Yang aku arep metu iki. Sing kepengin bojone iku dadi rondo, anake dadi yatim, sing kepengin bondone dadi warisan iki cegaten Umar cegaten. Ora ono sing wani menggah Umar. Tapi Rasulullah ketika akan hijrah umpet-umpetan. Dalu-dalu tempat sarene Kanjeng Nabi, istirahatnya Rasulullah diganti sama Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kanjeng Nabi medal saka daleme
Akhire ning kono wis akeh wong kafir padha nunggu diwacake apa karo Kanjeng Nabi. Ning surat Yasin iku dibacakan apa? Kamu kelalenan. Dibacakan oleh Rasulullah, akhirnya tidak melihat semuanya. Kanjeng Nabi tindakan sing dadake sapa? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sudah seperti itu ngumpet-ngumpet Kanjeng Nabi, ngumpet-ngumpet istirahat karena saking capeknya ning gua apa jenenge gua Thur. Idhuma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Ketika dua orang ini Rasulullah dan Abu Bakar berada di dalam gua Thur, la tahzan innallaha ma'ana. Kanjeng Nabi ngendikan karo sahabat Abu Bakar, ndak usah susah, Allah selalu bersama kita. La tahzan innallaha ma'ana. Ono yang ngomong kalau Nabi itu kalah berani sama Umar. Buktinya ini sejarah. Buktinya ini bagaimana cara Umar hijrah, bagaimana cara Nabi hijrah. Loh iki bahaya nek sampai ngono. Padahal tetap yang paling berani, pemberani tetap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dikira nak takoki koyo ngono piye? Santri, kamu ditanya, kamu biasa baca sejarah. Jika ditanya, berani mana? Umar sama Nabi. Umar seperti ini, Nabi seperti ini. Kamu jawabnya bagaimana? Jawab koyo ngene ora bisa, wis lak kepingin balik. Pertanyaan seperti ini saja belum bisa menjawab kok is kangen karo Umar. Ndak boleh kangen sama rumah. Nek koyo ngene urung bisa jawab di sini. Dijawab itu akhirnya. Dulu pas saya masih di Krapiak, di Al-Munawwir, Allah yarham Simbah Zainal Abidin waktu itu ya. Ku senenge adalah koncoku api-api. Koncoku api-api. Aku jane ora patek seneng maca. Tapi koncoku seneng maca kabeh. Kanca-kancaku seneng maca. Akhirnya aku katut karo koncoku. Terpengaruh saya dengan teman-teman saya. Karena teman saya itu semuanya seneng baca kitab. Akhirnya aku kulino ning perpustakaan. Dan ning kono ana kitabe Fiqhus Sirah yang dikarang oleh Syekh Said Ramadan Al-Buti Asy-Syahid. Ini kono ditulis. Hari ini beliau pernah ditanya oleh orang non muslim tapi yang mempelajari Islam, orientalis. Tanya, sejarah ini menunjukkan kalau Umar lebih berani daripada Muhammad. Muhammad kelasnya, pemberaninya masih sebawah Umar, tidak sehebat Umar. Akhirnya dijawab sama beliau, kalau seluruh perilaku Rasulullah itu sunnah untuk dicontoh umat-umatnya. Ya, seluruh perilaku Rasulullah itu akan dikaji, diriwayatkan oleh sahabat terus sampai hari ini kita masih mendengar dengan jelas sirah atau kehidupan Kanjeng Nabi. Hijrah kan sudah dulu. Sekarang hijriah tahun berapa? 1441 hijriatan. Terus dhisik kan lama. Sampai sekarang masih jelas. Seluruh perilaku Rasulullah tanpa terkecuali, kecuali yang khususiyah, ya, sifat-sifat khususnya Kanjeng Nabi tidak bisa ditiru kalau ini. Yang selain ini untuk ditiru kita. Af'alu Thaha sahibis syariah, perilaku Rasulullah yang punya syariat secara majazi, jami'uha mardhiyatun badi'ah, semua mardhiyah diridhoni oleh Allah, badi'atun indah, apik kalau ditiru itu apik, pantes. Lah ini dijawab oleh beliau, karena perilaku Rasulullah seluruhnya itu akan ditiru umatnya. Loh kok Kanjeng Nabi oleh hijrah kaya Umar? Kanjeng Nabi oleh hijrah seperti Umar. Iki Muhammad arep hijrah saka Mekah ning Madinah. Endi? Wong lanang sing kepingin bojone iku dadi rondo. Mana laki-laki yang akan menghalangi saya
sehingga hartanya menjadi warisan, sehingga anaknya menjadi yatim. Lho, akeh sahabat sing akhirnya mati krono mengikuti cara hijrahnya Rasulullah. Kalau cara hijrahnya Rasulullah seperti Umar, maka sahabat yang lainnya akan mengikuti cara hijrahnya Rasulullah. Tidak boleh. Kalau Sayyidina Umar boleh ditiru, boleh tidak. Tapi kalau Rasulullah, af'alu Thaha sahibis syariah jami'uha mardiyatun badi'ah. Makanya harus hati-hati. Ora kok Kanjeng Nabi wedi karo wong musyrik. Dan sekarang ini kita harus hati-hati. Karena kamu sedang diperbolehkan membawa HP. Kadang ada ulama, kadang ada dai yang mengatakan tidak usah takut sama corona. Corona itu tetap makhluknya Allah. Kita takutnya sama Allah saja. Tidak perlu takut sama corona. Secara sekilas ucapannya benar. Sebab dengan Al-Quran juga dikatakan seperti itu. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Kita harus terus takut kepada Allah dalam keadaan seperti apapun. Nalika ana corona ya wedi menyang Allah, nalika ora ana corona ya wedi menyang Allah. Tapi diling-iling dawuhe Kanjeng Nabi, tapi diingat-ingat dawuhe Kanjeng Nabi dan penjelasan dari Al-Qur'an iku sing paling berhak untuk mempraktekkan, diling-iling ya. Teks redaksi Al-Qur'an kan dia. Sing paling oleh, paling mendapatkan legalitas, paling halal atau paling benar mencontohkan teks sing ana Al-Qur'an iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain Rasulullah mungkin salah, mungkin benar. Tapi nek sing nyontoni Rasulullah, nyontoni ning Al-Qur'an, cara prakteke kaya ngopo iku mesti bener. Kanjeng Nabi ora wedi karo wong kafir, tapi Kanjeng Nabi diperintah oleh Allah. Supaya apa? Kita juga mengikuti Kanjeng Nabi. Kalau Kanjeng Nabi itu tidak diperintah oleh Allah atau berani dengan orang kafir, wong kafir itu sentek kabeh. Ya. Begitu pula sampai Kanjeng Nabi hijrah itu umpetan ning Gua Tsur. Bukan berani takut dengan orang kafir sing ngejar terus sama Rasulullah, tidak. Tapi itu adalah bagian daripada siasat atau menyisakan kepada kita bagaimana pentingnya ikhtiar. Ya, sejarah itu Rasulullah kemudian didengar oleh kita, dibaca oleh kita dalam kitab-kitab pentingnya ikhtiar dalam kehidupan ini. Kanjeng Nabi seperti itu tadi. Jadi kalau kita tidak ikhtiar, seperti tadi mengatakan, kalau ada corona saya kirim jamaah ke situ, coronanya lari, emangnya baru corona. Ya seperti itu, kita harus hati-hati. Wong Kanjeng Nabi mencontohkan yang demikian itu tadi. Sampai kelalen maca Al-Qur'an rumosone, merasa dengan terjemahan Al-Qur'an, merasa bisa membaca Al-Qur'an dan bisa membaca terjemah Al-Qur'an seolah-olah sudah bisa menafsiri Al-Qur'an. Tidak seperti itu, tidak bisa. Untunglah kita ini sebagai santriku meskipun ning kitab-kitab diaturke tetap sing disawang, yang dilihat pertama adalah guru-guru kita. Bismillahirrahmanirrahim. Sang perawi hadis pertama yang terbanyak siapa tadi? Muhsin Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abun itu maknanya bapak, Hurairah artinya kucing. Sekarang siapa? Dia Abu Hurairah. Abu Hurairah Malaysia nih. Jadi Abu Hurairah. Yang kedua adalah Aisyah radhiyallahu anha. Sing saiki lagi viral lagune apa jenenge? Aisyah sing lagi viral. Ono kene nglakuke Aisyah. Tulus iki kasih apa lagu Aisyah? Putri Abu Bakar, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku memang hebat. Ora ono Sayyidah Aisyah, wah kacau, kita akan mengikuti siapa?
Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha iku cah wedok-wedok anak putri-putri kalau membaca itu sejarah dan sirahnya ummahatul mukminin, ibu-ibu kita, istri-istri Rasulullah. Aja sing diwaca kok sejarahe Inul Daratista. Senengane malah maca kehidupane Inul Daratista. Senengane ndelok kisah indah apa? Senengane ndelok berita-berita ning TV sing mengkabarkan artis ini dengan artis ini, sapa ku jenenge? Iki ora ono kanggone, ora ono manfaate. Ndak ada la faidata. Ora ono faedah kamu melihat berita di TV ataupun di HP mengenai kehidupan artis, ora ono sing kanggo. Kalau kamu ingin membaca berita sejarah wanita Sayyidah Nafisah gurune Imam Syafi'i, baca sejarahnya. Ono kitab jenenge. Baca sejarahnya ini Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Dunyane manfaat sampai tekan akhirat akan manfaat. Kalau kamu ingin membaca sejarah kisah sejarahnya Sayyidah Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha. Baca seperti itu. Maca malah maca sejarah Inul Daratista terus sapa artis-artis we ya ada manfaatnya. Baca sejarah wanita-wanita muslim. Waca sing temenanan terus ditiru. Ya, ojo maca sejarah-sejarah yang tidak ada manfaatnya seperti itu. Maca makanya terus ono natawassal bil hubabah wal batulil mustatabah wan nabi thumma sahabah fa'asa dakwah mujabah. Jadi kehidupannya beliau-beliau itu bisa ditiru lan bisa dijaluki tulung dugai wasilah. Natawassal bil hubabah. Kita tawassul kepada Sayyidah Khadijah al-Hubabah. Wal batulil mustatabah, dan tawassul kepada Sayyidah Fatimah. Dulu saya bacakan kan manaqib Sayyidah Fatimah. Fatimah iku putrine Kanjeng Nabi, Fatimah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tak bacakan manaqibnya Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah di kitab itu masih ingat pura cah wedok iki mau apa kitabnya malah wis ilang, dijual kitab untuk pulsa. Dicari lagi kitabnya. Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, dalam kitab itu dikatakan astone tangannya Sayyidah Fatimah iku penuh utawa akeh opone kapali. Tidak halus kaya putri-putri sing di iklanke ning TV, ngiklanke sabun look, iklanke sabun. Ndak, kamu dihapusi. Ndak mungkin wong wis berkeluarga seperti itu, ndak ada. Umpamane mungkin malah sing lanang. Lanang kon masak, sing lanang kon apa? Ngerus lombok, sing lanang kon mapak-mapake arep sahur, sing wedok ngemek-emek tangane ben alus. Lagi ngopo, Mak? Iki tangane ben kaya sing ning iklan TV kae Pak sabun look. Biar kacau seperti itu. Sing lanang dadi ora wibo dan ndak boleh seperti itu. Nah iku Sayyidah Fatimah iku astone kaya ngono ki mau. Karena seringkali Sayyidah Fatimah iku melembutkan apa jenenge gandum dengan alu nek cara kene asto beliau, tangan beliau sendiri yang digerak-gerakkan. Jadi salah kalau kamu melihat wanita sing hebat, wanita yang mulia seperti yang ada di TV-TV. Salah, tidak ada seperti itu. Wanita yang mulia adalah siapa?
Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al-Batul radhiyallahu anha. Makanya cah putri kudu bisa. Lagi cah lanang ya kudu pengertian. Cah lanang diki sing wis masake, ya, diki sing wis masake dadi tangane cah putri karo tangane Fai sih alus tangane Fai. Jajal delok wae. Ya cah putri karo tangane Fai sih alus tangane Fai. Apa meneng karo tangane Hamzah kuwi mau ora teng apa-apa. Dan kiamat nanti kok tangane cah wedok karo tangane cah lanang kok isih alus tangane cah lanang kiamat ora iso ngemek apa-apa. Mek graji ora bisa. Tandang benerke banyu ora bisa, ngemek sapu ora bisa. Ngemek klambine dhewe ora iso. Klambi sampe tumpuk-tumpuk ning WC. Ya, sabun sampe kaya ngono gudran ning WC wis bahaya cepak kiamat. Walah karo cah wedok. Perhatikan yang laki-laki ini. Tangan kamu kok sampai aluse kayak tangane putri, kayak tangane apa putri, kayak tangan-tangan raja ngemek iki ra iso ngemek iki ra wis alamat iku men dadi bojo piye. Benerke gendeng ora bisa, benerke apa turuh trocoh ora bisa, benerke pemean ora bisa, mau sampai nguripke lampu ora bisa wah kacau. Hati cah wedok aja sampai golek bocah lanang sing ora bisa kerja apa-apa onone anteng tok ndak. Makanya dipersiapkan mulai sejak sekarang harus bisa ini, bisa ini, bisa ini. Nah, cah putri pun kaya ngono, kudu bisa masak, kudu bisa isah-isah, harus bisa mencuci, harus bisa nyaponi karena apa yang ditiru kamu adalah Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Lha iku astane kaya ngono kuwi mau Sayyidah Fatimah, tangan beliau seperti itu padahal binti Rasulillah. Putrane Kanjeng Nabi yang paling dekat dengan Rasulullah adalah Sayyidah Fatimah. Itu dibaca, delok meneng sejarah kue. Terus dia nak nulis status ning apa-apa, aja tiru-tiru kono. Status DK seperti ditulis dalam kitab itu yaitu apa kehidupannya Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Jam berapa ini? 5.15. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Sami'tum bi Madinatin. Sami'tum apa ta wis krungu sapa sira kabeh. Sami'tum apa ta wis krungu sapa sira kabeh. Sira krungu bi Madinatin ana sebuah kota. Apakah kalian semua mendengar ada kota? Ada sebuah kota. Janibun minha fil barri wa janibun minha fil bahri. Janibun utawi satu sisi kota. Sebagian kota itu tadi. Janibun utawi satu sisi minha saking Madinatin iku fil barri ing dalam daratan. Kota ini sebagian daratan. Wajanibun minha wajanibun lan utawi kang sebagian minha saking Madinah iku fil bahri ing dalam segara. Sahabat, kamu tahu ndak? Ada kota, sebagian kota itu daratan dan sebagian kota itu sudah ada di lautan. Janibun minha fil barri wajanibun minha fil bahri. Makanya ning kene ditulis barun wabah. Kamu belum pernah mendengar hadis-hadis seperti ini. Hadis yang kamu dengar ya hadis yang populer. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa ala kulli muslimin. Hadis ini kan Nabi pernah dawuh. Sami'tum di Madinah. Sahabat, kamu pernah tahu ndak? Kamu tahu ndak sahabat? Ono Madinah, ono kota. Janibun minha, sebagian kota itu daratan. Wajanibun minha fil bahri, sebagian yang lain itu lautan. Qalu padha ngendika sapa sahabat. Naam ya Rasulullah. Nggih Kanjeng Nabi, ngertos kula. Madinah ingkang bagian kotane niku daratan lan sebagian yang lainnya niku adalah lautan.
Qalu na'am ya Rasulullah, injih Kanjeng Nabi pirsa. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, iki nuduhke ya mukjizat apa? Kalau Rasulullah itu mukjizatnya ini perlu diingat ya. Mukjizat seluruh nabi dan rasul sebelum Rasulullah dihitung kabeh, dijumlah di global, masih kalah dengan mukjizatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari segi banyak dan sedikitnya, dan dari segi apa jenenge hebat dan tidaknya, iku kalah kabeh karo mukjizate Kanjeng Nabi. Dengar ya. Dan apapun mukjizat yang terjadi pada masa dulu para nabi dan rasul, terjadi pada Rasulullah lebih mudah lagi. Karena apa? Karena Rasulullah itu lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini hal sing mughayabat. Enggak bisa direncana, enggak bisa diakal-akal kayak Nabi Daud. Qala ngendika sapa Rasulullah, la taqumus sa'atu hatta yaghzuha sab'una ashak. La di apa as-sa'atu kiamat hatta yaghzu, sehingga merangi, hatta yaghzu sehingga merangi ha ing Madinah, hatta yaghzu sehingga merangi ing Madinah sapa sab'una wong 70 opone alfan ewune. Tidak akan kiamat sehingga 70.000 orang menyerang kota itu. Siapa orang-orang yang menyerang kota itu tadi? Min Bani Ishaq, saking tedak turune Min Bani Ishaq, saking tedak turune Nabi Ishaq alaihissalam. Jadi Bani Israel iku ono sing muslim dan itu yang keturunane Nabi Ishaq, ono sing Islam, turun Nabi Ishaq ini katakan. Nanti orang Bani Ishaq ini 70.000 orang. Iku yang akan menyerang kota Madinah, di mana janib minha fil bar, janib minha fil bahr. Di beberapa kitab dilihat, dicek, kota yang dikehendaki adalah kota Konstantiniyah atau Konstantinopel. Nanti gue saiki jenenge Istanbul Turki. Memang dulu pernah dibuka. Nah, memahami hadis yang seperti ini makanya sulit. Kudu ngerti sejarah panjang. Oh, nanti ceritake sejarahnya malah ora sida buka. Iku Muhsin wis ora tenang. Arwahnya sudah tidak tenang karena sudah melihat orang yang bawa takjilan. Takjilannya ono duren, ono es buah. Akhirnya arwahnya sudah gentayangan. Awake sing ning kene Muhsin ki mau. Tapi arwahnya gentayangan. Ono wong lewat ngalor, mripate milu ngalor. Ada orang jalan ke arah selatan, matanya ikut ke selatan. Ada orang dari bawah naik ke atas, matanya ikut ke atas. Ada orang dari atas turun ke bawah, matanya ikut ke bawah. Akhirnya saya meripatin dingkluk madep ngisor terus sudah minggak arwahnya sudah tenang. Jangan seperti itu. Makan itu mesti datang. Jangan seperti itu Muhsin. Dan orang-orang yang seperti Muhsin itu arwahnya tidak hanya Muhsin. Saya hanya mencontohkan Muhsin, tapi Muhsin A, Muhsin B, Muhsin al atas barang mau banyak sekali. Arwah ora tenang wis menjelang maghrib. Jangan seperti itu. Pokoknya kudu ngaji terus. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza ja'uha nazalu falam yuqatilu. Fa idza ja'uha mongko ing dalem nalikane padha teka sapa sab'una alfam min Bani Ishaq ha ing Madinah. Ketika keturunan Nabi Ishaq yang berjumlah 70.000 itu tadi mendatangi Madinah tadi, nazalu mongko padha medun
atau menguasai sapa sabuna alfa min bani Ishaq falam yuqatilu mongko nuli ora merangi sapa sabuna alfan min bani Ishaq falam yuqatilu mongko nuli ora merangi sapa sabuna alfan min bani Ishaq tidak memerangi bisilahin dengan pedang. Keturunan Nabi Ishaq ini yang berjumlah 70.000 menguasai kota yang disifatkan oleh Rasulullah, tapi lam yuqatilu bisilahin, falam yuqatilu bisilahin, menguasai dan tidak memerangi dengan silahin, dengan pedang. Kayak Kanjeng Nabi ketika menguasai Makkah, Kanjeng Nabi tidak menghunus pedang. Walam yarmulan ora podo melepaskan sapa sab'una alfan min bani Ishaq, tidak melepaskan bisahmin anak panah, ora tidak melepaskan anak panah, ora menghunus pedang, damai. Qalu podo ngucap sapa sab'una alfan min bani Ishaq ngucape la ilaha illallah wallahu akbar. Begitu menguasai kota mau, tidak menghunuskan pedang, tidak memanahkan anak panah, tapi cukup la ilaha illallah wallahu akbar, ucapan la ilaha illallah wallahu akbar. Fayaskutu mongko terjatuh apa ahadu janibaiha, salah siji sisi lorone Madinah. Fayaskutu mongko terjatuh atau lepas atau gugur apa ahadu janibaiha, salah sijine sisi lorone kota. Kala ngendika sapa Tsaurun, Imam Tsaur. Iki Imam Tsaur salah satu perawi ngendikan, la a'lamu illa qol, la a'lamu ora ngerti sapa ingsun hu ing. Iki kan mau saka Abul Wais illa qala kejaba ngendika sapa Abul Wais alladzi fil bahri, alladzi sisi kota fil bahri kang ana dhuwur segara. La ilaha illallah pertama, kota itu tadi, kota yang janibnya fil bahri itu kemudian runtuh gugur. Sumayaqulu moni padha ngendika sapa sab'una alfa min bani Ishaq as-saniyah ing dalem wektu kang kaping pindho, la ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian prajurit yang keturunan Nabi Ishaq itu tadi mengucapkan kembali kalimat tauhid la ilaha illallah wallahu akbar kedua kalinya. Fayaskutu janibuhal akhir, fayaskutu muni runtuh jatuh apa janibuha sisine Madinah, sifate janib al akhiru kang liya. Waca ting nomor 2 dibaca 2 kali, sisi yang di atas bar juga terjatuh. Tsumma yaqulu salisah, tsumma yaqulu nuli padha ngendika sawa sabuna alfa min bani Ishaq as-salisah ing dalam ucapan kang nomor 3 la ilaha illallah wallahu akbar. Fayufarraju mongko nuli den buka lahum kanggone sabuna alfa min bani Ishaq. Fayadkhulu mongko nuli padha mlebu sapa sabuna alfa min bani Ishaq ha ing Madinah. Payugnamu mongko padha den paringi jarahan sapa sab'una alfa min bani Ishaq. Faibainama hum mongko ing dalem wektu utawi sab'una alfa min bani Ishaq yaksimuna iku padha membagi sapa sab'una alfan bagi al-maghanima ing pira-pira harta rampasan, harta jarahan. Irja'a dumadaan teka hum ing sab'una alfa min bani Ishaq apa as-syarikhu jaritan ketika sudah menguasai la ilaha illallah wallahu akbar pertama, sisi kota itu runtuh. La ilaha illallah akbar kedua, sisi kota itu runtuh. Sisi kota yang kedua la ilaha illallah wallahu akbar menguasai kota itu tadi. Akhirnya semuanya dimiliki. Setelah dimiliki, perang dulu ada ghanimah. Dalam ilmu fikih kita itu ada istilah ghanimah. Ghanimah itu harta rampasan yang berada di situ. Ono salep selain ghanimah. Kalau salep itu seperti ini. Umpamanya Sayyidina Umar perang karo gelut karo Abu Jahal. Umpamanya Abu Jahal kalah. Abu Jahal ki nggawa HP.
Abu Jahal nggawa jam. Abu Jahal nggawa ali-ali. Ini bukan ghanimah. Ini berarti yang memiliki adalah Sayyidina Umar. Nah ini sudah ke situ semua, terus ada ghanimah. Dibuat rame luar biasa. Irja'ahumus sharih, ketika seneng-senenge arep bagi harta rampasan perang itu tadi, ada suara menjerit faqal, nuli ngucap sapa wong kang jerit, innad dajjala qad kharaja. Innad dajjala teman setune dajjal, laknatullah alaihi iku qad kharaja, teman-teman metu sapa dajjal. Ayat rukuna mongkon li padha ninggalake sapa sab'una alfa min bani ishaq kulla syai'in ing sekabeh kabehane wallahu a'lam. Maghrib ya gak ninggalke kabeh, kita tinggal apa boten tinggal arep padha buka Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.